Wel, dwi wedi bod yn walio ys dipyn o flynyddoedd, ond dwi'n dal i ddysgu rhywbeth newydd trwy'r adeg, so dwi'n meddwl bod tro'n dysgu. Da. Dwi'n gweld o'n therapeutic iawn. Mae'r wal yma'n cael ei adeiladu, a bod yn y cae yma, mae'r Cynos y mynydd yn dod. A jyst yn eichyd i bach fwy o gysgod i'r cae a cadw'r anifeiliaid i gyd allan o'na. Dwi ddim wedi gweld nhw'n hyn, naddo. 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 Wel, bob wal sgol i adeiladu, cryfdar, ydych chi'n chwilio am bod tro yn y waliau. Tha, mae eisiau bob un carrag rhedeg i fewn i'r wal fel a. Felly bod nhw fel a. Mae'n edrych yn dwt, ond os o ddim nerth o gwbl yn y wal fel a. So fe eisiau defnyddio nhw bob un carrag rhedeg i fewn. Mor bell o ddeith nhw i'r wal. Ydy'r wal ddim yn syth o gwbl. Mae yna, byddwn ni'n galw camper yna, yn neud efo'r pwys ar wal i gyd. So mae'r pwys ar wal i gyd yn rhedeg allan i'r tir. Oedd y stael yn Gogledd Cymru ydy random. Random, yna. Bob math o gwanol seisys gerig. Byddwn ni'n gobeithio bydd y wal i gyd wedi cael ei gorffan mewn rhyw 3 mis. Gobeithio. Os bydd y tywydd a bod ddim efo ni. Pan byddwn ni ar yng Nghwylia, bydd na fynyddoedd ar rwla lle byddwn ni'n mynd i bod tro. Wrth y modd. Wrth y modd. Dwi'n meddwl bod i mor lwcus cael bod allan yn ganol nhw bob dydd a cael yn halen amdano fo. Swn i'n gobeithio bydd i yma am gan mlynedd da, swn i'n meddwl, neu mwy. Gobeithio. Ond mae'n nghefn yn teimlo fo i gyd.